Ayibono mwancho muligere yago ikase county ya Kisii chinsemo ne Masimba gati yabamenye kurwa sensemeri tukoliara ni goba korokorobeka no gotinde anasoko muchomo nogali bwe bunge ye county ya Kisii Philip Nyanumba asowa tebuna niga kare komo goseri mu msebe godi ya Masimba bohasi mairura libegali yoko mwachenga gichiya bene konyara goikira ni meremo anene ase egodi yo ya Masimba kolengana amenyi abuni goba muchiri omonogali na kote yabuna nechinga kibohasi abante ko gwali baga lyabene nyirabona yaniga go chasikari kya kotebena kana buna bohasi mairura ne rode tabanya nyimbo ase bunge ye county ya Kisii akarobari gete ko mwaka isiko monogali bwe bunge yo anene korwa semeremo yaye kolengana Philip Nyanumba na boigo na bwatani anene korwa se ensemo yo ye bunge nige kotebekana buna eyune gerema minteneli chiko ase boas koreta abanya se boas mairo kunyara koleta abanyimbo ase bunge egento bono babwente kumuyimukiriye getambokero na bamenye korwa senseme ya Masimba ni gobate biru nambari go chugwanchira no MCA kunyara kogo sererigwa oroboti ruwa senchira yabwikira nuno mulikeito Mildred Mumanyi ensemo y'abamenyi imeye ward ya Masimba ni gobono bakora okurobekana ensemo ya Masimba asebagania omo MCA obo boss mairura gutiga kominya kigwa na yani gago cha maiga yomo MCA go cha nabanyanyimbo ase bunge ye county ya Kisii yere maminchaneli chiko asikelia teba nigo obogima bwaye bogosereirie kurinde nigo aratie kuimukirigwa egetambukero kolengana no monogeri bwe bunge ye county ase okobuna lichiko. On a post on that one that you made some faces which look like wounds, and you are calling the police in the assembly, without even the courtesy of informing the speaker. On a post that one as the speaker are not allowed that. Motige oyominto omo MCA oito totomete timonyara ko bamoko morige kera ne ara maisaito twanyore nga ekere mwachire bunge mutagete komo minyokia na ende ne totomete ne ara maisaito taliboga bantu baminto ngo mwarode basoko minyokiwa gotoirote nga amigire mas posongo gakoirwe bina na andetani bakobeke irunga natakeire kogenda Supreme Court gose achiko gambigwe kina kerintu totakoretiki totamaitie genta akorete ntubuna abantu ba Masimba ngorera tore abantu ba Masimba ndorikorera amanyana agende Kisii County leadership yekora unamu rais Mbarati twamwaire amatuko atana abere eso kiesiko atoerese oyo kominyokia omo MCA itokoro kwa posi maire abamenyi aboni go bamucha serikali ye county ase kolengana na baraboni go omo MCA obo atigire isiko ekero emerobuli ya magendero egokorwa gati yabo esabali ya China iyo yakolekana bwangoiga twanyore nga Masimba yeito yanyare kobe gutigumagega ekero mwezi mwe weito post mairura kobori ebinto igakonyara kobogo sieku na ende gakurigwa abantu ba minto batagete komanya obwene bwa Masimba ikiagera una atigiru magega bono tokobori abantu ba Masimba na omwataka mukwane kene kino kuru Masimba na ende gabagoteba nga ebinto nebinge mwakorire mutariko te Masimba gose mutariko koreta obuya bwa Masimba na kiagera abantu bakiramo bagoteba nga nabarumba tagete obwene bwabo mutagito bwene bwino bororekane count omogambio ito Simbarati atotigere mas posio ito tiarenge rasima bagende na posi asako genda bongina biara China posio ito nabora nyota maitie ge China taribo omogambio ito takonyara kugamba ge China omogambio ito namagendera gotokora nabe konyarika ngari tukata keire kogenda China ntu abwate meeting inere abantu ba Masimba to ikara ndi posi kugamba mangane ita Masimba igo tigato motigere gakora ntu agete chikura egento ke kaira gekoro kunge chama ne binto binde ntu namagano to etemna Masimba gwadi nigo bagania omo MCA obokoe gwa chinga kichinyororo amono mugabana bwe county ya Kisii Simba Arati elio akolega siaye buna alierete abamenyichi ira ango mwezi migo minto posi bwerra chinga chinyororo atokorega siaye ito patwa mochorete tunagwa chorete nyasaba posi kalingana Simbarati sikango mboshimiyo ito kwaire chikuikibere otoa hili chimu oja kosoko na magoro tuwezi pri otoa hili chimu
Dosi tu toragerie. Kuripoteria Egetaseni kia Ndizi TV, ilitaliane Mildred Momanyi.